Tipra Indigenous Engineer Society Tripura eba TES ni luajimung bai chasalo kaisa pandani bisingtwi engineer poriwi paimani yagulo sebuk manya khu abo hai rokno twi kaisa kokchap laimung panda tei rwngno twi kokchap laimung panda songchajakha Agartala ni Press Club o. Abono karwi bo pandani bisingtwi no bisini panda kotor wngmani bagwi Agartala Press Club o songchajak o panda o TES ni kwtal committee swnam phirmung bo panda wngnai hwnwi saikhanarikha GS Jibon Debbarma. Chwng tini o jaga chini Tipra Engineer Society bai lualijak je chwng educational sponsorship since 2022 no hwnkhe chwng chengkha. Hwnkhe every year no chwng near about 10 student no varieties bibhinno discipline ni borok no chwng chubachu ri tongo. Hwnkhe 2022 o chwng chengmani ulo bo 10 jon, hwnkhe last financial year o bo 2023-24 bo 10 jon chwng sponsor khaikha. Aboni moddhe no chwng tini borok bai tini discussion khai, borok no tini ekta fund distribution rok khai tonglaio. Tei chini oro one of the achievement chwng tini nukjakha, chini oro je Smai Debbarma hinwi chwng je sponsor khaimani, bo taklai IIT JEE Advance o bo wngkok khai, bini serial All India o ST ni rank 785, ebong bo IIT Guwahati o chemical engineering o bo tabuk choose khaikha taklai admission lanani bagwi. Hwnkhe logi tabo tongo chini oro Rajendra Reang, bobo chwng bono last 2 years continuously bono chubawi phaimani, bobo tini o jaga already graduation complete wngkha, NIT, Computer Science Engineering. Tei khoroksa tongo chini oro Billo Mohan Reang, bobo Diploma Engineering, Civil Engineering, Dholai Polytechnic ni complete wngjak, bobo tini phai manjak phaijak. Hwnkhe haini hai chwng taklai bo 2023-24 o bo similarly agini hai khe no already kaisa notification rikha, 7 July ni moddhe chini engineers society no je apply khainai, je economically meritorious student ba economically weaker section ni je family rok no chwng same similarly no 10 jon rok student no taklai bo chwng teisa application submit khainani last date bongni bagwi 7 of July, hwnkhe taklai bo chwng haini hai 10 jon borok no student khai chubachu rinai. Hwnkhe moni logi logi chwng moni paimani ulo program ni ulo chini tei kaisa program tongo, o jaga hwnkhe only for unemployed engineers, degree diploma engineers rok bai borok bai details chwng tini discussion khainai, ebong bongni bahai khe employee generation plus chini Tripura Engineer Society bai bahai khe tie up tongnani chwng gwdalwi je tamo tamo samung khainani, aboni tini ekta chwng detail discussion next second half o wngnai. Bisi birum birum to jona 10 jona 10 jona khe chubamu, dakhe jora bwswk jona no chubajak education scholarship? Iko tabuk jora to 20 jon tongkha. Total around aswk din je bo bisi birum birum khai heme dakhe jora bwswk rok achievement mane koijon no rwjak hai total puila simi? First year o to 10 jon. Hwnkhe 22-23 o hwnkhe tei 24 hwnkhe tei 10 jon khaikha. Hwnkhe tak 24-25 hwnkhe chwng tei 10 jon khaina, omo hai chini program set up khaijak. Abo sara bo individual continuous abo process ni mano chwng step namani. Hwnkhe tabuk jora tei chwng 2 years khaijak. Hwnkhe ta 3 years running wngnai ta. Hwnkhe 3 years o tei chini tei 10 jon no chwng khainai omo hai program najak ta. Hwnkhe boni continuous hwnkhe tabuk 10 10 khe chwng thangnani program najak ta. Norok bai gwdalna bagwi kuno website ba website ni bisingtwi kuno subida rok tong? Tongo, chini website tongo, jemon testripura.org. O jaga chini unemployed engineers ba chini bibhinno achievement ni chwng o jaga chwng chini oro chwng highlight khaio. Abo bade bo mo education sponsorship bade bo chwng time to time bibhinno occasion o mane needy je student rokno chwng chubachu rio. Aboni moddhe chwng NIT ni hoito pass out khainai gila mantwi cherai tongo ba other jekono school ni borok hoito sponsorship hinya phano chwng other occasion o chwng bono riwi chubachu rio. Agartala প্রেস ক্লাবে আমরা ত্রিপুরা ইঞ্জিনিয়ার সোসাইটির উদ্যোগে একটা এডুকেশন স্পন্সরশিপ আমরা 2022 থেকে চালু করেছিলাম এবং 2023-24 ফাইন্যান্সিয়াল ইয়ারেও আমরা প্রথমে 2022-23-তে 10 জন এবং 23-24 ফাইন্যান্সিয়াল ইয়ারে আরও 10 জন আমরা স্পন্সর করে এসেছি। এবং এর মধ্যে one of the big achievement আমাদের যে, আপনারা হয়তো শুনেছেন যে স্মাই দেববর্মা, উনি আইআইটি গুয়াহাটিতে এবার 785 এসটি র্যাঙ্কে সিলেকশন পেয়েছে এবং আইআইটি গুয়াহাটিতে chemical engineering choose করেছে। এবং এটা ছাড়াও আমাদের বিভিন্ন লাস্ট 2 ইয়ার্সে যারা আমরা স্পন্সর করে এসেছি, তাদের মধ্যে রাজেন্দ্র রিয়াং আমাদের NIT computer science pass out এবং bibhinno Dhalai Polytechnic civil engineering, Billu Mohan Reang, এসব স্টুডেন্ট আমরা অলরেডি, ওরাও আমাদের সঙ্গে প্রেজেন্ট আছে। এবং সিমিলারলি আমাদের 24-25 যে ফাইন্যান্সিয়াল ইয়ারও আমাদের, আমরা আবার নোটিফিকেশন দিয়েছি, আমরা যাতে সিমিলার স্টুডেন্ট যারা নিডি এবং economically meritorious student এবং নিডি স্টুডেন্টরা আমরা আবার সিলেক্ট করবো এই বছর 10 জন। তাদেরকেও আমরা আবেদন রেখেছি যে 7 জুলাইয়ের মধ্যে তাদের অ্যাপ্লিকেশন রিসিভ হওয়ার পরে আমরা আবার তাদেরকে ফাইন্যান্সিয়ালি এক্সটেন্ড করব। এবং আমাদের বিভিন্ন সুপারভাইজার, বিভিন্ন মেম্বার্স ওদের সঙ্গে take up link করা, যারা তারা বিভিন্ন এডুকেশনাল গাইডেন্স হিসেবে তারা নিযুক্ত থাকবেন। তে আমরা এই প্রোগ্রাম পরে, প্রোগ্রাম শেষ হওয়ার পরে আমরা আবার মিলিত হব আমাদের আনএমপ্লয়েড ইঞ্জিনিয়ার্স, বিভিন্ন কলেজের ত্রিপুরার এনআইটি, টিআইটি বা বিভিন্ন পাস আউট স্টুডেন্টের সঙ্গে আমাদের ডিসকাশন হবে বিভিন্ন employee generation topic ইস্যুতে এবং আমাদের ত্রিপুরা ইঞ্জিনিয়ার সোসাইটির সঙ্গে কি রিলেশন থেকে আমরা কি সোশ্যাল অ্যাক্টিভিটিস বা আদার বিভিন্ন প্রজেক্ট, বিভিন্ন কাজ কিভাবে করা যায়, এটার একটা আলোচনা করব। এবং তথা ইভেন আমাদের ত্রিপুরা ইঞ্জিনিয়ার সোসাইটির একটা আনএমপ্লয়েড উইং হিসাবে আমাদের একটা কমিটি গঠন করব আজকের এই সেকেন্ড হাফের যে প্রোগ্রাম। আপনার নাম এবং পরিচয়টা? আমার নাম জীবন দেববর্মা, ত্রিপুরা ইঞ্জিনিয়ার সোসাইটির সেক্রেটারি।